كنت نغامض عينيا تاخدني أهلا من يديا نغلى ونخلك في سما جديدة ننسى الوجايا لا كنت نسافر في يالي نزرع ونبنيك صغيري يكبر في الحب ومالي نمحي الألم. Il est un visage. La figure féminine que je peins porte la pudeur, l'immortalité dans ses yeux, la présence, le rêve intact. Elle est intemporelle, elle est au pluriel, elle vit au pluriel. Elle embrasse le mystère par le regard. Elle est à la fois ma grand-mère, ma mère, ma sœur, ma demi-sœur, ma fille, ma nièce, ma tante, ma cousine, ma voisine, ma copine, mon ennemi, ma foi, mes envies. Elle est mes images, mes espoirs, mes ombres, mes héroïnes, mes fantasmes, mon nom, mes masques et mes rêves, mes désespérances et mes forces. Elles sont ma lignée imaginaire, mystifiée, construite, déconstruite, reconstruite. Le fil rouge de mes histoires de femmes, d'hommes aussi. Elles sont une voix, des voix, elles sont chimères en moi, force, couleur, émotion, lien avec un passé éteint, éclairé par des souvenirs parfois mensongers et un futur à écrire. Elles sont le lieu où naissent mes légendes. L'écriture aussi est un visage, une constellation, où les cloisons se font, se défont. L'écriture est un acte pour écarter, pour ouvrir l'espace, pour libérer le souffle et pour laisser à la force vive qui sommeille en nous d'accéder à une libre circulation des présences, de la présence. Nous allons voyager et ensemble circuler physiquement dans ces espaces merveilleux, accueillants, et aller à la rencontre de ces figures féminines. Je vais tous vous inviter à suivre, à embarquer dans ce voyage. Nous traverserons je ne sais quoi, mais nous y allons en tout cas. Merci d'être là ce soir et place à l'aventure ensemble. Pourquoi? Oui, pourquoi? La peur? La peur de quoi? Du rouge-noir? Du sexe fertile? De la honte déguisée? De la grandeur? De la puissance? De la tâche? De la force créatrice? Allez, tiens,
Mets là cette couche sur tes lèvres ensanglantées. Étouffe les mots qu'elles essaient de prononcer. Vite, vite, la honte est possible. Dépose-la sur ce lit de coton. Elle serre son enfant, de plus belle, elle ne pense plus. Son regard s'est arrêté sur cette image de la nature, cette force dont nous sommes issus. Elle ne pense plus. Elle sent le fil qui la relie à cet élément. Son regard s'accroche vaguement à la vérité de ce qu'elle est, à cet instant. Une forme évanescente serrant une autre forme. Deux êtres, sans chair, sans voix, sans cri, sans parole. La mer parle, elle. La mer hurle. Sa vague chante cet instant d'éternité suspendue. Un chant silencieux, ensevelissant des corps rêves, des âmes en exil, des espoirs arrêtés. Elle, la mère, regarde son enfant, qui n'est plus son enfant, mais l'espace, le rien, le tout, un champ vide de notes, sons. Lui, serrant toujours le sein de sa mère, son regard dans le sien, souriant à lui-même dans ce miroir glacé. Pour donner un goût à ta liberté, tu tiens à la passion éphémère, au rouge poison de tes envies soudaines. Tu tiens à ce cafouillis de mots, à l'intérieur de ta cavité buccale. Tu tiens à nouer sur ma joue un baiser d'éternité. Tu tiens à saisir ma larme invisible. Tu tiens à ne pas souffrir d'un silence trop pesant. Tu tiens à tes démons, réveillant ta part d'ange. Tu tiens au wagon de larmes qui patiente dans l'antichambre de ta peine. Le linge vide de ces coquineries masculines, gorge nue, mise en pièces de ces lambeaux de barreaux en coton. Le corset, corsaire, oppresse, couvert de mise en valeur des plis. Le soutien-gorge moule dans mes seins ma pudeur. Des chats qui battent d'autres chiennes. Des chiennes qui aboient. Des chats qui pissent sur les chiennes. Elles sont des lettres violées, papier froissé, papier souillé, papier déchiré. Elles sont le sang terré, rouge carmin de la lave colérique, rouge-gorge des mains qui serrent la chair, rouge écarlate des plaies de l'âme éteinte. Elles sont des miroirs sans teint, impasse où s'engouffrent les éclats du vivant, cul-de-sac des mots dans la gorge, bourbier. Elles sont des lits entassés, barreaux éreintés par les dents, poignets lacérés
de mémoire répétée. Cris étouffés sous l'oreiller sourd. Elles sont des lianes nouées, chaînes de fils emmêlées, broderies du sexe, ligatures et tromperies dans le bas-ventre. Elles sont des cycles niais. Quand croire que une vaut un homme et demi? Des silences incertains. Des vides creusés dans la pulpe. Du néant enfoui dans les veines. Elles sont les bordures du temps, traversées de brisures dans le secret de la terre, promises à des rivages ravagés, écartelés. Elles sont des conversations apprivoisées, paroles étouffées par le couvercle de la marmite. Elles sont des coupables tatoués sur les peaux des sorcières, au fer rouge de l'indicible, à la lumière de l'ignorante sainteté. Elles sont des jours non advenus, faire une croix sur le double X, comme ça, enterrer la faute sous un tas de pierres du jour, faire comme si de rien n'était. Elles sont les courbatures du corps. Corps trimballant de lourdes malles. Corps qu'est dalla lousse. Corps saupoudré de pensées à faire, défaire et à refaire. Elles sont des enfilades de cagoules, où pansements et mensonges se côtoient, où sont camouflées les vérités, où la noirceur se cuisine à petit feu. Elles sont des images à disposition, prêtes à porter, prêtes à jouir, prêtes à disparaître. Pourtant, elles sont partout. Là, autour de moi, autour de toi, autour de nous. Elles sont là. Dunia
accompagne sa lecture. Elle se sent bien. Emmitouflée pour se protéger du froid, elle plonge dans son livre comme on plonge dans un rêve. Elle veut oublier. Elle saisit les pages, les caresse, les sent, les respire. Moment précieux où des êtres sans chair mais si réels et si intimes peuplent son monde. Les pages la déshabillent, elle disparaît. Elle lit et plonge dans cet espace incertain où les cordes vocales se tendent, où les mains effleurent le monde d'un seul geste, où le corps disparaît sans douleur, où toutes les naissances sont possibles. L'instant d'un voyage. Elle veut croire que ces lectures changeront le cours de sa vie, la transporteront vers ses rêves diurnes, vers ses impatiences souterraines, vers ses semences solitaires. Elle veut voir naître sur l'arbre la fleur du rire, celle de l'amour, de l'ivresse, de l'espoir, et s'offrir un bouquet d'échappées belles sur cette branche d'être qui grandit en silence dans son ventre. Laissez sur ma peau les arabesques de toi, des tatouages indélébiles qui ne s'effaceront pas. J'ai laissé sur ta peau des arabesques de moi, des tatouages indélébiles qui ne s'effaceront pas. C'est comme ça, c'est comme ça. Encore 1000 merci, vraiment 1001 merci pour ce magnifique tissage que nous avons fait ce soir.